Hello everyone, welcome to Slay the World, Bombas and Manja. Now we at Sanrio at Flower Girl Cafe and we with all the finalists of Sri Kandi Malaysia 2026 edition. Congratulations once again for all of you as a finalist. Alright, so maybe can start from you. Maybe you can introduce a bit about yourself and how do you feel right now after being a finalist. Mungkin boleh perkenalkan diri terlebih dahulu dan apa perasaan menjadi finalis. Okay, hai, Assalamualaikum. Nama saya Rohaiza Eliani. Saya daripada Terengganu. Ini pertama kali saya join ini dan tiada pengalaman. Dan saya harap saya masuk Sri Kandi ni dapat yakinkan diri, dapat beranikan diri dan berdepan dengan orang. Dan saya harap banyaklah kawan-kawan yang ajar saya. Okey, itu je. Okay, hi, hello. Okay, nama saya Afika Izzati binti Effendi. Saya berasal daripada Johor Bahru. Untuk berada dekat sini hari ini, saya berasa sangat gembira, sangat teruja. This is my first time, okay. Saya masuk Sri Kandi ni sebab saya nak belajar sesuatu yang baru and nak have fun along the journey. Hello, hi semua. Nama saya Zafira Zakri, representing Sabah. Perasaan saya hari ini, saya dapat join Sri Kandi Malaysia. Saya sangatlah excited, teruja. Okay, sebab this is my first pageant juga macam yang lain. So, saya harap dengan join pageant ni boleh build lagi confidence saya dan boleh bantu wanita-wanita di luar sana untuk menyuarakan diorang punya ni lah suara. Okay, thank you. Hi, my name is Fasya Junaidi. I'm representing Sarawak. My feeling for today after getting the sashing, I'm so excited for the next challenge. I'm ready to practice more and give you the best performance next time. Thank you. All right, congratulations once again for all of you that has been a finalist of Sri Kandi Malaysia 2026 edition. Best of luck to you in the grand final of Sri Kandi Malaysia 2006. So again, bye bye.